Kui põrandaküte on paigaldatud, siis järgmine samm on panna sinna peale põrand. Erinevad põrandad on aga väga erinevate nõudlustega. Missugused seda kohe uurimegi? Võtame laminaat põrandad, naturaalse parketi ja vinüülkatte, kus, millist ja miks kasutada ja kus ei ole mõtet rohkemale panustada. No nii nagu ikka, iga põranda puhul hakkab see ju tegelikult sellest, et miks teda üldse vaja on ja kuhu teda vaja on. Kõigil neil kolmel mainitul on tegelikult oma kindlad kasutuskohad ja igal pool kindlad eelised, kus siis üks teisest parem on. Et kui rääkida laminaatparketist, siis see on täna selgelt üks ostetuim põrandakatte terves Euroopas ja usun ka, et terves maailmas. Ja põhjus on tegelikult väga lihtne. Ta on äärmiselt vastupidav, kannatab priimustust, kulutamist. Ta on oma hinnaklassilt üks soodsamaid põrandatüüpe. Teda on lihtne ise paigaldada ja kindlasti ka see, et tänavast juba pea igas kolmandas Eesti kodus on põrandaküte ja sinna peal on ta ideaalne oma heale soojusjuhtivusele. Laudparketi puhul kasutuskohtadest puitparket enne kõike vast ikkagi on selline elutuba, magamistuba, tegelikult sobib ta muidugi hästi ka kööki ja ka esikusse, aga seal oleks hea siis, kui juba talle üks lisakaitsekiht juurde anda, kuna see kulutus või intensiivsus seal käies on tavaliselt suurem ja köögi esiku põrandal ka niiskuse sattumise oht veidike suurem kui kuskil mujal ruumides. Kuigi laudparkett on täna äärmiselt populaarne põrandakate siis, ja samamoodi põrandaküte, siis tegelikult ei ole ta kõige parem kooslus, kuna laudparkett ei ole hea soojusjuht või ta juhib soojust küll nii nagu enamus materjale, aga mitte just kõige paremini. Tänu millele siis selle soojusefekti saavutamiseks toas tuleb seda kütet kõvasti taha keerata. Teine nüanss on seal see, et puit on looduslik materjal ja ta mängib erinevate temperatuuri ja õhuniiskuse kõikumiste peale päris kõvasti ja seetõttu on põrandakütte peale laudparketti paigaldades alati suur oht, et selle põrandalaudade vahele tekivad praod. PVC-katte puhul kindlalt selgeks eeliseks lihtne paigaldus, odav hind ja tegelikult ka äärmiselt suur ja lai mustrivaliks, mis inimesi selle katte juurde toob. Et PVC-kattete puhul siin alustades klassikalistes puidu- ja parketimustrites, lõpetades kõikvõimalike sisaliimitatsioonide, korkpõranda imitatsioonide ja rääkimata plaadist ja kõigest muust sellisest.